Rhys Williams dwi'n 34 oed. Dwi'n reolwr ffarm ar Dyffryn Glyncil Tywyn o Llanrwst y Breiddiol, Nebo. Dwi'n yma ers 10 mlynedd rwan. Dwi'n meddwl bod fi quite outgoing, a licio lot o hwyl. Mae pawb yn tynnu ngoes i, a dwi'n yn tynnu coes yn ôl rhywbeth. Mae dydd yn hir iawn heb hwyl yma dwi'n licio. Beef a defed anifeilio yma. Mae yna ddiadaeth o 100 o defed. Mae yna ffortio fuchod duon Gymraeg yma. Da ni'n codi syth o'r môr i fyny i'r mynydd. Stoc dwi'n licio fwy na tractor. So ella i fod mewn tail a tyngyseilio na oil a tractor. Ers pan o'n i yn ddim o beth, yn mynd efo dad a taid ar hyd y lle. Do, dwi wedi ffarmio bob dydd o'n mywyd. Mab y mynydd fyddai berig. I nominated Rhys for Fferm Ffactor because I thought he'd enjoy meeting people of similar interests and undertaking the activities, and the greatest reward of all would be winning the pickup at the end if he's successful. Mae Karen yn wreiddiol o Gorwen, a mae gennym ni 2 o blant, Thomas ac Elain. A maen nhw'n ddiolch bach drwg. Dwi erioed wedi trio cysadlu at hyn a sa ennill, fel allan o'r byd mae mi. Dwi wedi cael handbol ar y Nissan wan, dwi eisiau EISIAU. So mae'n dod adra i Dyffryn yma, dwi'n gobeithio. Cysadlu ennill, guaranteed. A mond look out, watch this space.